Dimye Qirana Diyatîqî Dûs û Trana Pinşanaya Weqano Nêvê û Nitrana û Yîthrana Duama Wîhî Rûfêvê û Ûşeyna û Uşlama Defniyata Dimdebranîta Yursaneyta Demokrateyta Wîhî Rûfêvê û Ûsûtara Weqano Nêvê û Ewdana Borha Dîkînûsa Kinşeyta Bîheymanûseyvî Bîimsa Demokrateyta. نائب رئيس المجلس الأستاذ الدكتور حسين عزام. أقسم بالله العظيم أن أحترم ميثاق العقد الاجتماعي وقوانينه، وأن أحافظ على مصالح الشعب وحرياته، وأصون سلامة وأمن مناطق الإدارة الذاتية الديمقراطية وحريتها، وحق الدفاع المشروع في الحماية الذاتية، وأن أعمل على تحقيق العدالة الاجتماعية إيمانا مني بالأمة الديمقراطية. بناوێ خدای مەزن سۆن ددم ku ez rêz û şopandinê hevpeymana civakî û zagonên wê rê bigirim. Ez azadî û beşdarbûna gel berjewendiyên gel biparêzim. Ewlekarî herêmên rêveberiya xweseriya demokratîk û azadî û mafên xweseriya rê biparêzim. Li ser Son didim ku ez rêzê ji hevpeymana civakî û zagonê wê re bigirim. Ez azadî û berjewendiyên gel biparêzim. Ewlekariya herêmên rêveberiya xweseriya demokratîk, azadiya wê û mafê xweparastina rewa li ser baweriya min ya bi netewa demokratîk ji bo pêkanîna dadmendiya civakî tê bikoşim. Soz didim, soz didim, soz didim. Xweseriya demokratîk, azadiya wê û mafê xweparastina rewa biparêzim. Li ser baweriya min bi netewa demokratîk ji bo pêkanîna dadmendiya civakî tê bikoşim. Soz didim, soz didim, soz didim. هيئة البيئة والسياحة والآثار لقمان أحمدي. أقسم بالله العظيم أن أحترم ميثاق العقد الاجتماعي وقوانينه، وأن أحافظ على مصالح الشعب وحرياته، وأصون سلامة وأمن مناطق الإدارة الذاتية الديمقراطية وحريتها، وحق الدفاع المشروع في الحماية الذاتية، وأن أعمل على تحقيق العدالة الاجتماعية إيمانا مني بالأمة الديمقراطية. هيئة شؤون المرأة والأسرة أمينة عمر. ناوی خدای مەزن سۆن ددم بۆ ئەز ڕێزێ ji peymana civakî û zagonên wê re bigirim. Ez azadî û berjewendiyên gel biparêzim. Ewlekarî herêmên rêveberiya xweseriya demokratî, azadiyê wê û mafên xweparastina rewa biparêzim. Li ser baweriya min ya bi netewa demokratîk ji bo.